Nunatta ammerivia Great Greenland aammaarluni millionilikkaannik siorna amigartooruteqarpoq. Naak amigartoorutit ukiup siulianiit ikinnerullutik 24,3 millioner koruuniugaluartut suliffeqarfimmiit piginnittuniillu naammagineqanngilluinnarput. 2007-mili siunnerfigineqarsimavoq tassani oqimaaqatigiissumik inissinnissaa imaluunniit pitsaanerata tungaanut ingerlanissaa. Taannalu massakkumut suli angineqanngilaq. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli immaqalu amerlasoorpassuit tusareersimasaannik aallarniuteqassaagut. Nukappiaqqap pingasunik ukiullip talia napimmat Paamiuniit nuulianissaanut sapaatip akunnera utaqqisussanngortinneqarput. Nukappiararli anniarpallaaqimmat angajoqqaavisa namminneq aqqutaa isumagisariaqarsimavaat. Nukappiaqqalli utaqqisinneqarnissaanut aalajangerneq pissusissamisoortoq nakorsaq oqarpoq. Tikikkatta qanoq ippa? Juapanni ullumikkut eqqissisimaneruvoq. Asasaq. Ullulli kingulliit qiasaqattaarsimaqaaq. Ila ullumi napivoq. Taava talia imaalluni. Talinimi arfininngormat napivaa. Talinik tikiamik attorneqaqattaalermat aamma qiarujussuaqattaarpoq anniarujussuarluni. Naak anniaraluaqisoq tallimanngorpat aatsaat nuuliaanneqarsinnaasoq ilaqutariit paasitinneqarput. Ugguuna qeqqata nalaatigut napivoq. Anaanaatali tallimanngorpamut utaqqinissani sapiivissimavaa. Takorloorsinnaanngilara uanga anaanatut ullut tallimat ulloq naallugu fjernsyntimi taamaassappat. Isigisaramik uteriilluni talinik aaqqeqqullugu. Ineriaruk, ineriaruk. Taamaattumik Dia, Juvan ataataalu anguteeraq nammineerlutik iliuuseqarput. Sådan. Ilaquttamik ikiuunneratigut namminneerlutik Nuummut umiatsiarput. Tallimanngorpamilli utaqqisimagaluarunik suliaritinnissaa ullumikkornit allaanerusimanavianngikkaluarpoq. Kisianni soorunami ingerlaannaq aggersimasuuguni taava immaqa ippigisaat minnerusinnaasagaluarput. Ingerlaannaq pitatsinnikuugaluarani. Kisianni inernera assigissavara. Taamaattoq nakorsaanerup ilaqutariit artorsarsimaqisut paasisinnaavaa. Ila paasilluarsinnaavara. Kisianni pissutsit taamaapput nunatsinni. Allallutik sianerlutik, allagarput siaruapallallugu iliuuseqarrat tuppallernaqaaq. Jukvan pilersaarutit malillugit aqagu suliaritissaaq. Nunatta ammerivia Great Greenland amigartooruteqangaatsiaraluarluni aningaasatigut siuarialaarpoq. Siorna aningaasatigut angusat siulersuisuniit piginnittuniillu naalakkersuisuniit naammagisimarneqanngitsut ataatsimeersuarnermi ullumi saqqummiunneqarput. Aningaasatigut angusat ukiup siulianut sanilliullugit 13,6 millioner koruuninik pitsanngoriaateqarsimagaluartut Great Greenland suli aningaasarpassuarnik amigartooruteqarpoq. Siorna amigartoorutit 24,3 millioner koruuniupput, ukiup siuliani amigartoorutit 37,9 millioner koruuniullutik. Suleqaterput Qaqortumiittoq Jørgen Simonsen toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Joorut, ataatsimeersuarnermi malinnaavutit, sooruna taama amigartooruteqartut? Ja, tassa Great Greenlandip siulersuisui illorsuarmi ikani aappaluttumi ullumi ataatsimeersuarput. Tassani tunngavilersuutigineqartut arlaqarput, marluupput. Siullermik tassa nunarsuaq tamakkerlugu ammit tunisaanerat appariarujussuarsimavoq. Tamatumunnga aamma peqatigisaanik puisit amiisa akii ammillu allat aamma akii appariangaateqarujussuarsimallutik. Saniatigut aamma EU-mi nunat puisit amiinik eqqusseqqusaajunnaarnerat naggueqatigiinnut inuit tassani eqqorniarneqanngikkaluartut aamma sunniuteqangaatsiarsimasoq tamanna oqaatigineqarpoq. Taavalu amigartooruteqarnermut tunngasoq massakkut ilanngutassiaq takilaaqaasavarput. Great Greenlandip siulersuisuni siulittaasoq allamik taasarneqalersoq naammagisimaarinninngilluinnarpoq. Ja, årsresultatet er selvfølgelig stærkt utilfredsstillende. Ukiumut angusaq soorunami naammaginanngilluinnarpoq. Great Greenlandip pisortaanera aamma taamak isumaqarpoq. Man kan aldrig være tilfreds med et resultat, der er minus. Amigartooruteqarneq tamatigut naammagisimaarneqarsinnaanngilaq. Soorunami pisortat tamatigut sinneqartoorutilimmik saqqummiussaqarusuttarput. Great Greenlandip amigartooruteqarnini ingerlanneqarsinnaalernissaa piginnittut aamma utaqqikatappaat. Tassami 2007-mili siunnerfigineqarsimavoq tassani oqimaaqatigiissumik inissinnissaa imaluunniit pitsaanerata tungaanut ingerlanissaa. Taannalu massakkut suli anguneqanngilaq. Ukiummi 2014-15-ilu Great Greenlandimut anorersuarsiorfiusimapput. De internationale markeder er faldet sammen på Nunani tamalaani amminik nioqquteqarniarneq ajorluinnarsimavoq. Aamma puisit amii tunineqartut amerlassusaat ikileriarujussuarsimallutik akikinnerulersimallutillu. Soorunami tamanna naammagisimaanngisatsinnik angusaqarnermut tunuliaqutaavoq. Når vi taler Grønland. Ukioq mannalu amigartoorfiunngitsumik sinneqartoorfiunngitsumillu angusaqarnissaq aningaasatigut ingerlatsinissami missingersuusiarineqarsimasoq anguneqassasoq neriuutigineqarpoq. Og vi har et rigtig godt salg i øjeblikket. Puisit amiinik tuniniaaneq massakkut ingerlalluartorujussuuvoq. Qujanartumillu suleqatit pikkorissut ukiuni arlalinni assoralisimaqalutik pitsaasumik angusaqalernissamut suli assorullutik anguniagaqarput. Ammeriup amigartooruteqarfiunngitsumik ingerlanneqalersinnaanera Naalakkersuisunit aamma suli upperineqarpoq. Kulturitsinnut attuumassuteqartupilussuuvoq aamma ilaqutariippassuarnut kalluaasissaavoq materiaasaassagaluarpalluunniit. Tamakkua pinaveersaartittariaqarpagut. Taamaammat tamatta ujartueqataanissatsinnut pisussaaffilertariaqarpugut. Nunattalu ammeriviat Great Greenland qanoq siunissaqassanersoq tamarmik akiuminaatippaat. Der er jo meget stor politisk opbakning, og det er vi rigtig taknemmelige for. Politikkikkut tapersersorneqaqaaq tamannalu nuannaarutigisorujussuuarput. Suliffeqarfik politikkikkut aallunneqarluarpoq. Taamaammat taakkua naggataatigut susoqassaneranik akissuteqartariaqassapput. Joorut, Great Greenland ukiorpassuarni amigartooruteqarluni ingerlavoq. Amigartooruteqartuaraluarluni qanoq ililluni ammaannarsimasoq? Ja, tassa Kim Kielsen soorlu oqaatigigaa tamanna politikkikkut aalajangerneqartarpoq. Imaakkami nunatta ammerivia kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu aningaasalersorneqarami. Taava soorlu aningaasanik pisariaqartitsileraangat soorlu kingullermik siorna 15 million koruuninik aamma immikkut aningaasaliiffigineqarpoq. Puisit amii EU-mut eqquteqqusaajunnaarnikuupput, nunarpulli matumani ilaatinneqanngilaq. Mattussisimaneq nunatsinnut malunniutingaatsiarnikuuvoq, kisianni allanngortoqassasoq neriuuteqarfigineqarpa? Ja, tassa siulersuisut tamarmik taavalu piginnittut tamanna qangali neriuutigigalugu ingerlappaat. Soorlu pilersaarutigineqarpoq Naalakkersuisuninngaanniit soorlu inuussutissarsiorneqarneq naalakkersuisoqarfik taavalu aasarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik suleqatigiillutik nunanut allanut paasititsiniaanertik suli annertunerusumik ingerlanneqarnissaat pilersaarutigigamikku puisit amii tunisaalluaqqilernissaat tamarmik neriuutigaat. Nualluussuup tuberkulosip akiorniarnera peqqinnissaqarfimmiit pitsanngorsarniarneralerpoq. Peqqinnissalerinermik ilinniarsimasut WHO-miit siulersorneqarlutik arfininngormat Tasiilamukarput. Tuberkulosertut suli amerlapput. Ukiullu kingulliit qulit kisitsisit annerusumik allanngorsimanngimmata pinaveersaartinnissaanut, nassaarinissaanut akiorniarnissaanullu pikkorinnerulerusupput. Misissuineq ukiup ingerlanerani naammassippat ilisimasallit Tasiilamut tikeraat qanoq iliortoqarnissaanik innersuussuteqassapput. SMS-ikkut meeqqanut inuusuttuaqqanullu siunnersuisarfiup 1899-ip siunissaa qaammaallappoq. Nunafondimi MIO-p meeqqanut inuusuttunullu siunnersuisarfianut 140.000 koruuninik tunissuteqarpoq. Taamaalilluni MIO siunnersuisarfimmut akissaarulluinnalersorlu Nunafondip aningaasaliinerata qulakkeerpaa. P. Pimmataaneq kiserliorneq angerlarsimaffinni ajornartorsiuteqarneq atornerlugaanerpersuttagaaneq imminornissamullu eqqarsarneq pillugit inuusuttut 1000-it sinnerlugit siunnersuisarfimmut ukioq kingulleq attaveqarsimapput. SMS-ikkut siunnersuisarfik ingerlaannartussanngormat meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngip nuannaarutigaa. Oqarasuaatinut angallattakkanuk telefoninullu attaviit Tele-Postimiit kisermaassalluni ingerlanneqaannassasut Inatsisartut tallimanngormat ersaralluinnartumik aalajangernerat Tele-Postip pisortaaniit nuannaarutigineqarpoq. Mobilinimmi atuisut Tele-Postip aningaasanik isertitsiffiginerpaasarpai. Nunatsinni oqarasuaatinik angallattakkanik atuisut soorlu tusassaqartut aamma qaammatikkaartumik, tassa GSM-inut atuisut 2015-imi katillugit 56.135-upput. Telefonimullu attavillit 11.307-ullutik. Tele-Postip siorna ukiumoortumik naatsorsuutaani angusat akileraaruteqareernermi 50,7 millioner koruuniupput, taakkunanngalu tassa amerlanerpaartaat mobiililinniit isertitsiffiusarput. Oqarasuaatinik angallattakkanut atuinermut akigitinneqartut ukioq manna apparneqassasut Tele-Postip pisortaata neriorsuutigaa. Inatsisartullu aalajangernerat ingerlatseqatigiiffiup pilersaarutaanut sunniuteqanngitsut oqaatigaa. Inatsisartut isummernerat nuannaarutigivaa. Jeg er meget glad for, at vi har fået en afklaring. Erseqqissumik nalunaartoqarmat nuannaarutigeqaara. Taamaattorli nunatsinni nalunaarasuartaateqarnermik ammanerulersitsiniarnermik Inatsisartut unitsitsinerat Tele-Postip pilersaarutaanik allannguinngitsut pisortap oqaatigaa. Oqarasuaatinilli angallattakkanik atuineq akikinnerulerumaartoq neriorsuivoq. Det har vi som et ambition, at det skal ske, Ukioq manna piviusunngortinnissaa anguniarparput. Vi har som et mål, Tassa piffissap sivikitsup ingerlanerani akit appartinnissaat anguniagaraarput. Unammillertoqartuuppat akigitinneqarsimasussaagaluit neqeroorutiginiarlugit. Oqarasuaatinut angallattakkanut atuinermut akigitinneqartut qanoq annertutigisumik appartinneqassanersut sorpiaallu pisortap kisitsisinngorlugu oqaatigisinnaanngikkallarpaa kisiannili. Ilimagaara atuisut ilaasa akit 20-30 procentinik akikillisut malugisinnaassagaat. Omkring 20-30 procent. Allalli annikinnerusumik. Massakkut atuisuuffiit apeqqutaapput. Unammilleqatigiinnerup ammaanneqannginnera Tele-Postimut pisussaaffiliisoq pisortaq isumaqarpoq. Men det forpligter også. Pitsaasumik sulinissatsinnut pisussaaffiliivoq. Suliassallu suliarisassat pisariaqarluinnartut suliarinissaannut pisussaaffiliivoq. Soorlu unammilleqatigiittoqarnerulernissaannik aalajangiisoqarsimasuuppat suliassaagaluit suliarissavagut. Tyrkiami illoqarfissuarmi Istanbulimi qaartartumeerisoqaqqippoq. Illoqarfiup qeqqata nalaani biili politiit biiliata qanittuani ullaaq qaartinneqarpoq. Bugün saat 8.40 sıralarında bu Vezneciler semtimizde. Tamatuma kingunerisaanik politiit arfineq-marluk aamma innuttaasut sisamat toqutaapput. Qasuersaarilittoq. Taakkua saniatigut inuit 36 aqqunartisersimapput. Qaartartumeeriffiusup nalaa oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarpoq ilisimatusarfiup ungasinngisaaniilluni. Takornariallu ornigarluartagaat pasaqarferujussuaq tassaniippoq, taamaattumik inuppassuaqarfiulluni. Qaartartumeerinermi kikkut akisussaasuunersut ualimut suli paasineqanngilaq. Saassussinermili kingullermi, tassa maajimi, kurderit sulisartut partiata PKK-meersut akisussaasuullutik oqaatigaat, januaarimilu qaartartumeerisoqarmat peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut saassussisuuneqarnikuupput. Islamisiortut ramadaanisiornerat ippassaq aallartippoq. Ramadaanisiorneq qaammammik ataatsimik sivisussuseqartarpoq, Muslimillu qaammammi tassani ulluunerani, tassa seqernup nuisanerani nereqqusaanngillat, imeqqusaanatik pujortaqqusaanatillu. بنده‌ها به واسطه اون عبادتی که می‌کنن، به واسطه اون Ramadanisiornermi qinunikkut iisinnginniarnikkullu anersaaq salinneqartarpoq. Guutilu qaninnerulerneqartarluni. به خدا نزدیک‌تر می‌شن و فکر می‌کنم که به خاطر همین باشه که می‌گن ماه مهمانی خدا. Ramadan tassaavoq nunarsuatsinni musliminut 2 milliardiusunut qaammat illernarnerpaaq. Oqaatigineqartutullu Guutimut matumani muslimisut Aalamut qujaniarnerusarpoq. Islamisiortut nunarsuarmi upperisarsioqatigiit amerlanersaannut tullersortaapput. Qaammallu qaangiukkaangat muslimit nuannassuartarput kristumiut juullisiornerannut assersuunneqarsinnaasumik. Nuannannermi nereqatigiittarput imminnullu tunissuteqarfigeqatigiittarlutik. Iisinnginniarnermi meeqqat napparsimasut utoqqaat naartusullu peqataaneq ajorput. Taavalu avannarpartissaagut. Kujataani Arnarlunnik ukioq manna piisattoqarsimanera sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Nipisalli suaasa Aasianni qanoq tunisaatigisimanerat paasiniaaffigilaariartigu. Sakkortuarlutik ingerlarusaarpugut, tunuatunginniipput umiatsiaararpassuit, umiatsiaaralerisut ilaat ilanngullugit, ningittakkerisut allallu. Umiatsiamik aalisarfiup nalingileruttorpaa, tamannalumi Aasianni umiatsiaaqqanut talittarfinni ulapaartoqarnerata takutippaa. Qanoq umiatsiaat angitigisoq? Puka 550. Taava quuteragaqas? 90. Ukioq kingulleq nipisat suaannik nunatsinni pisanik MSC-mik meeqqaqartinneqalersunik upernaaq manna Qeqertarsuup Tunuani aalisarfigeqqusaasut aappaani, tassa Aasiaat Kitsissuarsuaq Kunnaallu qanittuaniittumi peqassuseq annikillerialaarsimasoq aalisartunut oqaatigineqarpoq. Qaleralinniarnerugunga nipisannut ningitsisimatsiaraluarama imatorsunngeriarmata. Taakku qalerallit sialluaqqinnerpakka. Nipisanniarnerup aallartinnginnerani aalisarnermut akuersissutit 50-it missaanniittut Aasiammiut Akunnaarmiut Kitsissuarsumiullu atugassaat nassiunneqarsimapput, ukiup siulianut naleqqiullugu pingasunik amerlanerulaartut. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nipisanniarsinnaanermut akuersissutit 50 tungaaneruttut nassiunneqarnikuupput maanga Aasiannut. Aasiaat Kitsissuarsuit Akunnaarlu pillugit. Aasiaat eqqaani qaleralinniarneq ukiut marlussuinnaat qaangiupput aallartinneqarmat. Nipisanniarnerullu nalaani aalisakkat taakku marluk tapertariisillugit aalisarneqarput. Tamarmik kiilumut 20 kroner angullugu tunitsivimmi akilersorneqarput nipisat suaat 4 kronimik akikinnerulaarlutik. 4 kroner aarlersinnarmik kigaluaq. Nipisat suffisarfii aalaakkaasuupput upernaarlu manna pisatsinerusoqarluni. Imatut ukioq manna imatorujussuaq iluatsitsivinngilakka. Suut tungaanut peqarnerusinnaagaluaq. Kitsissunnguani imaat Innarsuatsiamit. Qanorooq naanialissavarput. Romamiut guutiata Jupiterip nulia Junomik ateqarpoq. Unalu qaammat Juni Junomiit aallaaveqarpoq. Juni aasarissuusarpoq, aqaguli sila aasarpalaassanersoq, tassuugunnguaq silassami ilimasaarummi saqqummiunneqarpat paasisinnaavat. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, unnuk naalluarisiuk.